ha. Masakit ha. Ikaw. Sabi ko sa'yo, huwag ka mangangagat eh. Kala mo na naman sa'yo, matino eh. Papagalitan eh. Oo. Shh. Ay. Aray ko. Papalo ko talaga. Pogi. Gusto mo mapalo? Sagot mo. Sabi ko sa'yo, huwag mo ano eh. Napapagalitan ka, kala mo matino eh. Yun ka na naman. Pogi. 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 Yak, may muta. Yak, may muta. Yak. Yak. Paano ba yan? Ate. Ay, din.